Sa Maurente naman tayo mga kaidol. Sana marami tayong mahuling isda mga kaidol para makabinta tayo mamaya mga kaidol. Kasi ito lang yung hanap buhay namin mga kaidol, pangurinti lang. Let's go na mga kaidol. Tura. Tulo ka bok say. Tulo ka bok. Tura, oh, nagdungan. Andi asa ko say be. 4 ka bok say. 4. Say, toto mo na. Tura say, nagputi say. Nagputi. Wala man. Huwag kabalo makuha. 4 ka bok mga kaidol. Tanawa din na say dito say, basi na anod say. Ara oh. Di mo kita. Sabi, murag maabuhan tani mo say. Tara. Oh. Ikuban fight. Tulo to diha ah. Patulog gini ay. Tama nang imo. So, mag-shoutout muna ako mga kaidol. May nagpa-shoutout pa mga kaidol. Shoutout kay Ka-Hunters Vlog. Shoutout sa idol, Ka-Hunters Vlog. Shoutout naman kay Sweet Bautista. Maraming salamat, Dol. Binigyan niya ako ng start. Tulog ako. Salamat kayo, Sweet Bautista. Shoutout naman kay Janil Gaviola. Maglasang from Maragusan, Davao de Oro. Shoutout naman kay Arvin Dinyo from Bulacan. Shoutout naman kay Jiggers Lumigoy Anlagan. Shoutout naman kay Jerry Bagalanon. Noy, ano sabi? Wala na anod. Ninay Panabia o Nonay. Shoutout naman kay J.M. Melchor. Shoutout naman kay Aries Francisco from Taytay Rizal. Shoutout naman kay Roy Jones Villacampa. Shoutout naman kay Riwen o Wen Dagudog from Dumaguete City. Shoutout naman kay Mark Albert Islana from Amman, Jordan. Shoutout naman kay Mark Donald Sampan from Antipolo at Noro Upe Maguindanao. Shoutout naman kay Joshua Dila Piña from Mati City. Shoutout naman kay Shoutout naman kay Wani Flores from Solop, Davao del Sur. Shoutout naman kay Art Bill from Art Bill sa Cotabato. Kasi yung pares ko nagsulat nito mga kaidol, ako lang magbasa mga kaidol, kaya medyo meron hindi tayo makaintindi. Shoutout naman kay Robert Bilua. Shoutout naman kay Richard Ramping from Surala, South Cotabato. Shoutout naman kay Adams Apple Calopi from Davao del Norte. Shoutout naman kay Racine Eliso from Magsaysay, Misamis Oriental. Shoutout naman kay Genesis Valdemoro Nopia from Masbate. Shoutout naman kay Sherwin Valdez from Binalunan, Pangasinan. Shoutout naman kay RG Gumbok from Davao de Oro. Shoutout naman kay Christopher Lomindas. Shoutout naman kay Cesar Baramida from Laguna. Shoutout naman kay Eric Lehesta. Gagaw sila na ako ni mga kaidol, kay Lehesta po ni mga kaidol. Shoutout sa iyo Dol, Eric Lehesta. Shoutout naman kay Nonoy Simura from Iloilo. And also mga kaidol, shoutout kay Sir Marlon Dordasog, sa iyong asawa naman si Ma'am Iso Sakadis from United Kingdom. So maraming salamat mga kaidol. Pantat. Bos.
boss, oh. Dabaw mo sa boss. Sus. Ay, ang tabi ka na. Ow. Asal. Nanti dia aku. Another what is going on? Boss.